Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle çözeltilerden ve meyvelerden pil yapmayı göstereceğiz. İlk önce su ve tuzdan pil yapmak için gerekli olan malzemeleri sayacağım. Su, tuz, sofra tuzu da oluyor. Ve bu kap ekstralar lazım. Ve 100 mililitre olan kaplar. Ve bakırla çinko lazım. Bakırı buraya kızıl renginden tanıyabilirsiniz. Şurasında küçücük çubuğu yazıyor. Bu da çinko. Burasında küçücük ZN yazıyor. Evet, başlayalım. İlk önce suyla tuzlu kaplara döşebilirsiniz. Tuzu iyice yeteri kadar çarpabiliyoruz. Bunu aslında böyle kaplara dönüştürebilirsiniz. Biz kolay olsun diye tuzu dönüştürmek. Böyle yapıyoruz. Evet, iyice dökülmüşüm. Ve kaplara döküyorum. Suyumuz arttı. Şimdi bakırla çinkolarımızı böyle bir kısmını yapmış olduğumuz gibi yerleştireceğiz. En sonunda da bu led ampulümüzü yakacağız. Yapmamış olduğum kabloları yapacağım. Evet, sanırım yanlış yaptık. Gördüğünüz gibi ampulümüz yanıyor. Şimdi arkadaşlar daha demin su ve tuzdan pil yapmıştık. Şimdi ise meyvelerden aynısını yapmayı deneyeceğiz. Muhtemelen birazcık daha suyla karışık gelecek ama olacak mı olmayacak mı bakıyoruz. Kovaya gelerek direkt bunları çıkarıp koyuyorum. Evet, tekrar yanı görüyor musunuz? Birbirlerini tamamlayabiliyorlar. Çıkarınca tekrar sönüyor. Çiftini de koymazsak kabul etmiyor.
gelerek de olsa ampulümüzü bir kez daha yakmış olduk. Evet, ampulümüz çok sönük, göremiyor olabilirsiniz. O yüzden ışığı söndürelim. Gördüğünüz gibi ampulümüz meyvelerden daha sönük de olsa yanıyor. Sirkeyle yaparak görebiliriz. Daha önce göremiyor olabilirdiniz. Meyvelerden biraz daha sönük oluyor. Işığı açalım lütfen. Evet, gördüğünüz gibi daha demin meyvelerden ve su ile tuzdan piller yaptık. Şu an yandığını göremiyor da olabilirsiniz. Bugün çözeltilerden ve meyvelerden piller yaptık. Bunlara meyvelerden yapılan pillere voltaik pil denir. Bunu şişelerden, başka meyvelerden de yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.